Halo, gue Kevin Anggara. Di video kali ini gue akan membahas sedikit tentang dunia custom mechanical keyboard. Lebih tepatnya gue akan custom salah satu mechanical keyboard yang gue punya dan menceritakan proses-prosesnya. Jadi tahan dulu pertanyaan tentang switch apa yang paling enak, custom keyboardnya di mana, beli keyboard apa yang bagus bang, dan sebagainya. Itu nanti di akhir aja. Sekarang gue akan ambil salah satu contoh keyboard yang gue punya. Nah, kurang lebih keyboard itu terdiri dari 6 bagian ini. Pertama ada case, habis itu ada PCB, ada plate, habis itu ada switch, ada stabilizer, dan juga ada keycaps yang terakhir. Case itu ibaratnya base atau tempat tinggal dari keyboard lu. Jadi bahannya tuh macam-macam, ada yang aluminium kayak gini, ada yang kayu, plastik, akrilik, dan sebagainya. Terus berikutnya ada PCB. Ini kenapa gue sambil pegang ini? Berikutnya ada PCB. PCB itu adalah ibaratnya motherboard kalau lagi rakit PC. Ada dua jenis PCB. Yang pertama itu yang regular, yang harus disolder dulu baru bisa ganti switch. Satu lagi yang hot swappable, jadi lu bisa langsung copot pasang switchnya. Terus di atasnya PCB itu ada plate buat ngelock switch dan PCB-nya. Bahan dari plate itu juga macam-macam. Ada yang carbon fiber, FR4, plastik, akrilik, aluminium, besi, dan segala macam ya, banyak banget. Atau bahkan plateless, jadi nggak punya plate sama sekali, tapi itu masih jauh banget ke depan ya, kan kita baru masuk nih, jadi yang santai-santai aja. Lanjut, berikutnya ada switch. Ini harusnya udah pada paham, switch itu yang bersentuhan lah sama lu, yang lu pencet-pencet gitu, yang feel-nya beda-beda. Ada banyak banget switch di dunia ini, cuman kategorinya itu ada terbagi, umumnya itu 3. Ada yang linear, tactile, lalu clicky. Umumnya juga dikategorin pakai warna. Linear itu biasanya switch yang red, terus habis itu tactile itu biasanya yang brown switch, satu lagi yang clicky itu biasanya blue switch. Mana yang paling enak? Benar, lu harus nyobain sendiri biar lu tahu selera lu dan kemauan lu tuh yang kayak gimana. Jadi nggak ada yang switch ini paling enak, switch ini paling enak. Lu harus nyobain sendiri dan menentukannya sendiri. Selanjutnya ada stabilizer. Itu fungsinya untuk menjaga key yang panjang yang kayak gini, shift, caps lock nggak deh, shift, backspace, dan spasi, biar kalau pas dipencet itu nggak wobble atau getar-getar. Jadi pas lu pencet bagian manapun dia tetap kepencetnya stabil gitu. Lalu yang terakhir ada keycaps. Bahannya tuh umumnya ada yang ABS, PBT, dan POM. Keycaps itu punya profile yang banyak banget dan ketinggiannya itu berbeda-beda. Ada yang cherry profile kayak keycaps yang dipakai brand GMK, JTK, terus habis itu Geek Arc, terus habis itu ada EPBT juga. Terus masih banyak lagi, ada OEM, MT3, CAT, terus habis itu SA, XDA, DSA, itu masih banyak lagi. Nah, gue harap belum pada pusing karena itu bisa dipelajari seiring lo masuk dan mengenal dunia mechanical keyboard. Gue akan taruh link-link yang isinya tentang bagian-bagian dari keyboard yang lebih lengkap di deskripsi di bawah. Jadi kalau lo mau ngulik lebih jauh, lo bisa cek deskripsi di bawah. Berikutnya gue akan custom mechanical keyboard yang gue punya. Nah, apa itu custom mechanical keyboard? Simpelnya lo akan mempersonalisasi keyboard yang lo punya. Even lo cuman ganti keycaps, lo cuman ganti switch ya, lo udah mengcustom itu, membuatnya sesuai dengan kemauan lo. Nah, di video ini gue akan custom keyboard dari Pressplay Voyager 65. Itu adalah keyboard hot swap pertama yang gue punya, jadi gue bisa ganti switchnya tanpa harus nyolder dulu. Keyboard ini punya layout 65% dan gue udah pernah bikin video typing testnya. Oke, jadi gue cuma akan ganti switchnya ke original aspiration switch, atau nanti nextnya gue sebut dengan OA biar lebih gampang dan nggak capek. Dan untuk switchnya ini akan gue loop terlebih dahulu sebelum gue pasangin. Nah, berikutnya adalah pertanyaan umumnya, kenapa lu harus ngeloop switch keyboard lo? Nah, sama sebenarnya kayak di Rubik. Jadi di Rubik tuh kita akan melumasi bagian Rubik yang bergesekan dengan sebuah lubricant, cairan, atau apapun itu untuk membuat pergerakannya lebih smooth. Nah, kalau di switch itu nanti switchnya akan dilepas dulu, terus bagian yang bergesekan itu akan dilumasi dengan Krytox biasanya untuk membuat gesekannya itu lebih smooth. Apakah harus? Nggak harus. Cuman ya balik lagi, preferensi lo. Jadi yang dibutuhkan untuk proses ngeloop ini adalah switch yang mau di loop, habis itu switch opener, keycaps dan switch puller, switch slider picker biar enak megang switchnya, Krytox 205 grade 0, dan kuas flat ukuran 1. Tapi punya gue udah agak keriting, jadi mohon maaf, agak jelek. Prosesnya jadi seperti ini. Gue akan ngelepas dulu semua keycaps yang ada. Ini kebetulan switchnya udah gue ganti jadi OA semua karena gue akan bikin before after typing test ketika udah di loop. Oh ya, proses ngeloop itu butuh waktu yang sangat lama, jadi siapin waktu dan siapin mental. Pastikan lu ada waktu luang dan kesabaran untuk melakukan itu. Atau kalau males, lu bisa pakai jasa loop di luar sana. Setelah semua keycaps dilepas, itu switchnya juga harus dilepas. Habis itu switchnya satu-satu dibuka pakai switch opener. Begitu berhasil terbuka, nanti ada 4 bagian dari switch. Yang pertama adalah top housing di bagian atas, habis itu ada stem, ada spring, dan ada bottom housingnya. Karena switch OA itu linear, jadi semua bagiannya itu boleh di loop. Kunci dari ngeloop adalah less is more, jadi mendingan kedikitan daripada kebanyakan, karena kalau kedikitan masih bisa di adjust. Langsung udah lu cocol si Krytox-nya pakai kuas, habis itu bagian bottom housingnya di loop aja bagian pinggir kiri dan kanan, terus slider yang di tengah, sama lift springnya yang di belakang. Kebetulan ini gue sekalian ganti springnya ke TX Spring 65 gram, karena spring bawaan si OA yang warna emas itu pingy dan feel-nya aneh banget buat gue. Springnya nggak gue loop sama sekali, jadi langsung taruh ke bottom housingnya aja. Untuk bagian stem, nah ini semuanya gue loop.
kiri, kanan, atas, bawah, pokoknya semuanya deh. Stemnya OA itu warnanya putih jadi mirip Crytek dan bikin gue susah ngelihatnya. Ini sebenarnya udah kena loop atau belum. Stemnya ini bisa lu pegang pakai tangan atau pakai switch slider picker kayak gue biar megangnya lebih enak dan lebih stabil. Untuk switch yang tactile, bagian leg stemnya itu nggak usah di loop karena akan mengurangi tactility-nya. Tapi kalau lu mau ngeloop bagian itu, mendingan lu beli switch yang linear aja, karena ngapain lu capek-capek beli switch tactile terus habis itu semuanya lu loop juga. Setahu gue Luis dari Cranky Tech ID sama Ocha juga pernah bikin video tutorial ngeloop, jadi lu bisa cek video mereka juga. Lanjut untuk bagian top housing nggak gue loop sama sekali karena gue males, tapi semales-malesnya gue jangan sampai lu salah ngeloop. Jadi lu ngeloop mungkin pakai spray lubing atau lu loop langsung tanpa lu lepas dulu dari keyboardnya, tanpa switchnya dilepas dulu satu-satu. Kalau mau ngeloop switchnya itu harus lu buka dulu, terus habis itu baru loop satu-satu seperti yang gue lakukan. Tapi kalau lu nekat, good luck. Siapin kopi, dengerin podcast style musik yang lu suka untuk proses ini, karena seperti yang gue bilang tadi akan memakan waktu yang cukup lama, tapi hasilnya mari cek sendiri. Itu dia hasil custom keyboard Voyager 65 gue, cuman ganti switch aja. Sekarang mari kita membahas pertanyaan-pertanyaan yang umum ditanyakan seputar dunia custom mechanical keyboard. Pertanyaan pertama itu ada switch yang enak apa? Switch yang enak tuh sesuai dengan preferensi orang gitu. Misalkan menurut gue switch Gateron Yellow tuh enak banget, tapi menurut lu mungkin belum tentu. Jadi itu harus lu coba sendiri dan lu nilai sendiri sih, karena kita bakal beda-beda semuanya. Terus habis itu switch yang bisa dipakai gaming apa gitu. Kayak semua switch tuh bisa dipakai buat gaming gitu, dipakai buat ngetik itu bisa gitu. Jadi mungkin pertanyaannya agak salah sih, kayak biasa sering banget gue dapat pertanyaan switch yang ini bisa dipakai buat gaming nggak? Ya bisa lah, selama bisa dipencet ya lu mau pakai buat ngetik, dipakai buat ngegame, dipakai buat ngapain juga bisa gitu loh. Pertanyaan berikutnya, kenapa custom keyboard? Kenapa custom keyboard? Jadi kita akan mempersonalisasi sebuah keyboard biar kita dapat experience mengetik yang sesuai dengan yang kita mau gitu. Jadi kita selalu kayak custom terus menemukan yang baru lagi. Jadi ya ada keseruan tersendiri sih dalam dunia custom mechanical keyboard. Nah, berikutnya pertanyaannya adalah customnya di mana? Nah, ini gue bingung sih jawabnya gimana. Jadi custom tuh bisa dilakukan di mana saja. Misalkan lu beli partnya dari Cina, ini ada yang dari Amerika, switchnya dari segala macam negara itu bisa. Terus habis itu semuanya ketika terkumpul ya lu rakitnya di rumah gitu, lu customnya di rumah. Atau kalau mau pakai jasanya di grup IMKG itu ada yang namanya Dasdi, lu bisa coba aja cek ke dia. Ada Yokip juga, dia bisa ada jasa buat ngerakit keyboard dari awal sampai jadi gitu. Pokoknya kalau lu nggak bisa sama sekali dan pengen terima jadi, jasa buat ngerakit keyboardnya itu ada, tenang aja. Cuman kalau ditanya customnya di mana, lu beli aja part-part yang lu butuhkan dari beberapa e-commerce yang ada, lu dari Cina, Amerika segala macem, di Tokped, di Shopee segala macem. Lu beli, lu kumpulin, lu mau rakit sendiri itu bisa. Terus pertanyaan berikutnya, budget segini mending beli keyboard apa? Budget segini beli keyboard apa? Gini, gue nggak nyobain semua keyboard yang ada di dunia ini, jadi gue nggak bisa ngasih rekomendasi keyboard yang bahkan gue sendiri belum pernah coba gitu. Jadi misalkan ada nih nanya, budget 500.000 mendingan beli apa gitu. Gue selalu menjawab dengan mendingan lu nabung dulu gitu. Lu nabung dulu sampai duitnya lebih banyak, baru abis itu lu custom, nggak perlu mikir lagi gitu. Ada yang nanya misalkan budget segini, 1 juta, 1,5 juta, ya lu bisa cek ke reviewer lain gitu yang ngebahas keyboard yang dengan budget yang lu punya. Oke, segitu aja video kali ini. Gue harap bisa menjawab rasa penasaran lu tentang dunia custom mechanical keyboard. Next, gue akan bikin lagi video tentang keyboard, mungkin based on pertanyaan dari setelah video ini, dan sambil nungguin keyboard berikutnya yang udah gue pesen tapi belum datang. Oh ya, gue juga rekomendasikan lu untuk bergabung dengan grup IMKG di Discord ataupun Facebook. Nanti linknya gue taruh di deskripsi di bawah, biar lu kalau misalkan punya pertanyaan atau pengen diskusi, pengen nanya-nanya dan segala macemnya di grup itu bisa. Jadi nanti kita bisa belajar bareng-bareng juga. Ya seperti itu aja sih. Sekian, gue Kevin Anggara, sampai berjumpa di video selanjutnya. Semoga